No, no tin ningun fecha ainda, no ta ta basta kuru ainda. Di parti dus investigacion nan ta bezig ainda. Nos di nos banda a cuminsa cu cierto cosnan cu nos ta cuestiona den sentido di wak si e conclusienan di polis ta klop. Dus cosnan cu ta normal p'e trabou. Bo no ta djis tuma asumi cu tur loke polis bisa ta berdad. Dus nos esey ta loke e parti cu nos ta bezig cune pa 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 laga expertonan revisa wak si e conclusionnan ta klop pa ora cu e momento yega nos por arma e defensa den esey tambe. Awor e akinan tambe bo ta sinti cu ta bay trece un discusion den comunidad mescos tipo pero den un otro esaki ta un otro incidente bo ta sinti cu esaki ta bay trece un discusion si bo ta trece boso defensa y tur e e imagennan y pruebanan cu m'a mira un par di imagen cu m'a bisa caba den e noticiero cu e famia mester prepara tambe pa e ta un dolor no e koki ta dos hende a worde gedal pa auto pero tin biaha si bo bisa si bo bisa no e si bo bisa por ehempel si e dos persona aki a djis para keto y no a crusa e auto lo a pasa bay pero nan mes a crusa y bo ta wak e no ta zebra pad tampoco pasobra hopi hende bisa nan auto dal riba zebra pad e no ta zebra pad y e tipo di konan aki ta kon ku ta bin den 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 defensa ku hopi hende no ta gusta anto pero esei ta e realidad. E ta e ta fastioso y wak como defensa hopi bia nos ta pur bo ta purba midi bo palabra pa laga tur hende den nan balor si mi no ta kere den den horta niun hende nan balor mi ta comprende atrobe y e ta fastioso pa e victimanan pa e nabestaandenan pero tin konan ku bo ta wak cierto konan cual toevallig papian polisnan tambe mi bisa nan bo sa e asunto di crusa tras di e brug ei tuma esaki tambe como les paso segun mi algo mester wòrdu hasi bo tur dia nos ta pasa sin kita pone e fout di e chauffeur di esaki Como porque explotó riba brug mi ta kere ta pone pone algo einanan paso un hende ku bin e por pasa cualkier otro momento atrobe ku un hende ta bin mantik e speed por ta bo no a paga mucho tino pero bo ta cruzando tras di un brug ora bo ta na bandi pariba di e brug bo no ta wak ki ta pasa bandi pabou di e brug ainda bo a subi ku un cierto speed bo a topa e hendenan y eigenlijk bo no tin mag di cruza einan pero hopi tin hendenan ku ta cruza pasobra bo tin net e entrada di e mall einan. Ta kosnan ku tòg mi ta kesa. Na no a krusa dilanti kasino, nan a krusa dilanti entrada di mall ku no di Zebra Park. Korekto, na nèt na e salida tras di e brug. Mi a mira un video ku ta mustra hopi kla, no e video ku a bai rònt ku ta graba for di un screen, pero un otro video di un otro angulo pasobra nan a krusa di Lucy's pa mall. Korekto. Anto e video ei ta mustra hopi kla ku eigenlijk e promé dos personanan ku ta dos familiarnan a krusa a yega, anto e ora e meneer a ranka e señora, Ke un señora grandi, anto e no ta dje lenig ei pa move lihé, pero bo ta mira tambe ku si nan a djis keda pará ketu, e outo lo a pasa bai i ya. I mi ta kere tambe si e shofùr a para e momento ei, e no no ta será awe. E ta fastioso pa bisa, Speed, trobe desishonnan ta wòrdu tumá den un momento, Un momento, si. den un sekònde. Atrobe ku e luho di wak e video, bo ta wak ku si nan E pareha a hala patras atrobe. Na mi splika hopi duidelijk, mi no ta kita afó kiko e chauffeur ta ta hasi, nada di velocidad. Pero si bo ta wak e prome pareha a logra cruza y esunnan cu ta bin despues, si nan a hala atras, Of keda para keto. Of keda para keto, e auto lo a pasa memey nan bay. Bo lo a scapa un drama. Es mas, mi por hasta bisa bo ta wak te meneer Arranca señora. Arranca señora. Se señora di loke ama wak a purba hala patras. Trobe, no nada intencional. Ta un reactie den un momento. Cuanto biaha bo meno a yei cruza anto cu falta un par y co bo, bo ta ranca bo yu na man core bay cune. E ta fastioso.